Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Аусеицура арҭбара хықәкыс иҟаҵаны, Боливариантәи Республика Венесуела аделегациа Аԥсны иаҭааит. Ихадароу ахәҭақәа 14. Ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра анагӡашьа иалацәажәеит астолгьежь аҟны. Аԥсабаратә рыцҳарақәа рыхҟьаԥҟьақәа рырмаҷразы аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа иалацәажәеит аусҭгылаҩцәа еиҿыркааз аиԥылараҿ. Аԥсны усутә визитла иаҭааит Боливариантәи Республика Венесуела Урыстәыла иҟоу аамҭалатәи ацҳаражәҳәарҭа делегациа. Урҭ ҳтәылаҿы рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргараны иҟоуп аиԥыларақәа жәпакы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Аршбеи Боливариантәи Ареспублика Венесуела Урыстәыла иҟоу аамҭалатәи ахаҭарнак гәрагара Альваро Енрике Кордеро напхгара зиҭо аделегациа алахәылацәеи реиԥылараҟны инаҵшьны иазгәарҭеит ҳтәылақәа рыбжьара адипломатиатәи, аекономикатәи, акультуратәи, аполитикатәи усхкқәа рҟны аимадарақәа рырӷәӷәара ҳҳәынҭқаррақәа рзы акырӡа шаҵанакуа. Ҳтәылахь иааз Урыстәыла иҟоу Венесуела ацҳаражәҳәарҭа аделегациа ҩымштәи русуратә визит иалагӡаны ргәы иҭоуп аиҩызаратә еимадарақәа рырӷәӷәареи ҩганктәи аусеицура арҿиареи рзы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Асасцәа рделегациа ахада Аԥснытәи адипломатцәа ааԥхьара риҭеит сентиабр 17-18 рзы Венесуелатәи адгьылбжьаха Маргарита имҩаԥысраны иҟоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирыламлаз атәылақәа рнапхгаҩцәа реиԥыларахь. Олег Аршба иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵаз ааԥхьаразы, иагьазгәеиҭеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара ибзиоуп ҳәа шахырҳәааз Венесуела аиҳабыра аус рыцуразы аиқәшаҳаҭра апроект. Аделегациа иара убас идикылеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аминистр иҭабуп ҳәа ахиҳәааит дара ҳтәыла иахьаҭааз. Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, Аԥсни Венесуелеи шықәсылатәи русеицура иабзоураны ишалыршахаз жәлар рҳәынҭқарратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара, иара убас ишыҟаҵоу аекономика ахырхарҭала ихадоу ашьаҿақәа. Ҳаԥхьагьы ҳара ҳаизыҟазаашьа алҵшәа бзиа алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи аганахь аус ицароуп. Аделегациа алахәылацәа ракәзар, адгылара аадырԥшит ари ахырхарҭала аусуразы. Венесуела ацҳаражәҳәарҭа аделегациа Аԥсны иҟазаауеит сентиабр 10-нӡа. Уи аамҭа иалагӡан иазгәаҭан ирымоуп аусутә еиԥыларақәа рымҩаԥгара, атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иԥылара уахь иналаҵан. Алина Кәартааԥҳа, Сариа Смырԥҳа, Саид Аиба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Сентиабр 8 рзы аполитикатә партиа «Аинар» еиҿнакааит 2014 шықәса рзы Аԥсны ахадарахь иқәгылаз акандидатцәа рнапы зҵарҩыз ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра иазкны аилацәажәара. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоу ахәҭақәа рҟынтә иахьа атәыла анапхгараҿы иҟоу, аҳәынҭқарратә мчра змоу инарыгӡахьоуи ирзынамыгӡази ртәы алацәажәаразы ааԥхьара рыман акандидатцәа, аиқәшаҳаҭра рыдызгалаз аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. 2014 шықәсазы атәыла ахада иалхрақәа раламҭалаз усҟантәи ауаажәларратә еиҿкаара, иахьа иполитикатә партиоу «Аинар», ԥшьҩык акандидатцәа ирыдыргалаз ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи алагьы идырҵабыргит алхрақәа рҿы аиааира аныргалак аиқәшаҳаҭра ахәҭақәа шынарыгӡо. Иаҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ззаҵаҩыз, ҩышықәса раԥхьа иззаҵаҩыз аҳәынҭқарратә ҭыԥ аҟны данааилак ашьҭахь, ахәыҷқәа аамҭа анахолак ашьҭахь иҟаиҵараны иҟоу, иҟасҵарц сыҟоу ҳәа инапы зҵаҩыз азыҳәаноуп, ҩышықәса аамҭа цахьеит дара аҿҳәарақәа ирну. Нҵәахьеит азыҳәан, даҽазнык аҿҳәарақәа анынҵәа ашьҭахь ҳалацәажәар цәгьамызт ҳәа ҳазыҳаԥхьаӡон мҩоуп изымҩаԥаҳго. Хымԥада, ари иҟаҵам рацәоуп, аха иргәалаҳаршәар, даҽазнык ишьҭыхны иахәаԥшыр даргьы, ажәа зызраҳҭаз абри иҳәатәы, абри иҳәатәы, иҟаҳҵаран ҳаҟоу ҳәа, ауаа изызрарҳәаз иахьа изыгьежьуазар ҳәа ҳгәыӷуеит. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп ихадароу ахәҭақәа 14. Адемографиа, абызшәа, аенергетика, аекологиа, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, атәылахьчара, акоррупциа аҿагылара уҳәа ахырхарҭақәа рҿы зыда ԥсыхәа ыҟам раԥхьатәи ашьаҿақәа. Аполитикатә партиа «Аинар» ахаҭарнакцәа изларыԥхьаӡо ала, аиқәшаҳаҭра ахәҭақәа зегьы рынагӡаразы аамҭа ыҟан. Аха Ҭенгизи Алмаси Џьапуа ражәақәа рыла иубаӡом уи азы агәазыҳәара, мамзаргьы аҽазышәарақәа. Хаҭала знапы аҵазҩыз акандидатцәагьы рхы иадыргалон абри аҿҳәарақәагьы ануп, абри аҿҳәара аҩныҵҟа ишыҟасҵара ҳәа рхы иадырҵон, ирзыҟамҵаран иҟазгьы мап ацәыркран. Аха рнапы анаҵаҩра ҳақәгәыӷуан дара аҿҳәарақәа иахьа ирҭагӡаны, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа ҟарҵап ҳәа ҳақәгәыӷуан. Зегь раҵкыс ихадароу ҳәа ҳара ҳзыҳәан иара ахеидкылан иҟалеижьҭеи Аинар, нас аполитикатә партиа ахеижьҭеи зегь раҵкыс ихадараны иаҳзықәгылоу иара адемографиа проблемақәа азы акәын. Усҟан ирыдаҳкылеит адемографиатә программеи иара аҩнқәеи ауаҭахқәа рыҭира, избанзар адемографиатә программа хазы аҩнқәеи ауадақәеи рыҭира, адгьылқәа рыҭира, аанкылара хазы ирыдаҳкылақәаз акгьы урҭгьы ҟаҵаӡам. Убарҭ зегь раҵкыс ҳаргәаҟуеит, иҟауҵартә иҟан, аха иҟамҵаз, иаҳзыҟамҵаз азҵаарақәа ируакуп џьысшьоит. Ауаажәларратә еиқәшаҳаҭра иазкны имҩаԥысуаз аилацәажәараҿы иазгәаҭан инагӡоу ахәҭақәа рахь ишаҵанакуа аказначеитә система ахьаиасра, агәаҭаратә палата аусура аиҿкаара, иара убас агәабзиарахьчаразы азакәан Аԥсны Жәлар Реизара адкылара. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август алагамҭазы ацхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа иалацәажәан иахьа Аԥсны аусҭгылаҩцәа еиҿыркааз астолгьежь-аҿы. Уи алахәын ацхыҵра ԥырхага знаҭаз аусҭгылаҩцәа, ауааԥсыра, Аҟәа ақалақь ахадара, аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Август 3 ауха Аҟәа иҟалаз аӡхыҵра аԥхасҭа рнаҭеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Иахьа уажәраанӡагьы уи ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иаҿуп. Аӡхыҵра ԥырхага знаҭаз ауааԥсыреи Аҟәа ақалақь анапхгареи реиқәшәара хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аусҭгылаҩцәа рассоциациа еиҿнакааит астолгьежь. Аԥсны аусҭгылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Каҷараа аиԥылара аартуа иҳәеит, астолгьежь аҿы ауааԥсыреи аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәеи еибарҳәар шрылшо, ргәы изхо зегьы. Иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбаразы иԥшаатәуп амҩақәа, азгәеиҭеит иара. Астолгьежь иалахәыз аӡхыҵра ԥырхага знаҭаз ауааԥсыра ргәынамӡарақәа ртәы рҳәеит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, иахьазы аҳҭнықалақь ахадарахь ишалаҵо арзаҳалқәа 960, ишидыруа иҳәеит, урҭ рхыԥхьаӡара ишацло. Убри аан иазгәеиҭеит, Аҟәа ақалақь ахадара абиуџьет аҿы ишарбам еиуеиԥшым аԥсабаратә цәырҵрақәа раан аахаз ауз ацхыраара рыҭара. Аҳҭнықалақь анхамҩа иаҭоуп 411 миллион мааҭ рҟынӡа аԥхасҭа, хаҭала ауаа ироуз ацәыӡ шаҟа ртәоу макьана ишьақәыргылам. Аӡиас маҷқәа ррыцқьаразы азҵаара далацәажәо Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аусурақәа шымҩаԥырго, ахаҭыԥқәак рҿы атехника неиртә еиԥш аҭагылазаашьа шамам, ауааԥсыра изакәанамкәа иҟарҵо аргыларақәа ирхырҟьаны, џьара-џьара арыцқьаратә усурақәа рыҟаҵаразы иаҭахуп иҷыдоу амашьынақәа, аха урҭ ақалақь акоммуналтә усбарҭа иамам. Аминистрцәа реилазаара азиндырратә ҟәша аиҳабы Лаша Цаа иҳәеит, аӡхыҵра ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа азҵаара акырынтә ишалацәажәахьоу аиҳабыра реилатәарақәа рҿы иалаҵоу арзаҳалқәа зегьы аус рыдулара шцо. Афинансқәа рминистрра иаҭоуп адҵа, аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы аԥара аԥшаара. Аԥсны аусҭгылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Каҷараа иҳәеит, аӡхыҵра еиҭа аԥхасҭа рацәа ҟанамҵарц азы аӡиасқәа ррыцқьараҿы ацхыраара шрырҭо. Дара рганахьала иазыхиоуп атехника шаҟа аҭаху абылтәала аиқәыршәара. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Симон Канантәи ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәамеи официалтә визитла даҭааит Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи ралыршаразы Жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ООН аҟынтәи аҵхантәи Анти Турунени Женеватәи аиԥыларақәа рҟны ООН ахаҭарнак иабжьгаҩ Хайлу Мамо. Аԥснытәи амитрополиа ԥшьа ахаҭарнакцәеи Анти Турунени Хайлу Мамо реиԥылараан ирылацәажәеит Аԥснытәи ақьырсианцәа рҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәеи урҭ рыӡбаразы мҩақәас иҟоуи. Асасцәа иара убас ирзеиҭаҳәан ауахәама асоциалтә маҵзура аҟәша имҩаԥнаго агәыҳалалратә усуратәы. Сынтәа Аԥсны иаҭааз атуристцәа рхыԥхьаӡара ҵыԥхтәи ашықәсазы аасҭа еиҳауп. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа Урыстәылатәи ажурналистцәа аниҿцәажәоз. Уи ажәақәа рыла, акурорттә сезон заатәи аихшьаалақәа рыла ҳтәылахь иааз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 15% рыла иазҳаит. Атуристтә ҩны апортал адырраҭарала сынтәа Аԥсны иаҭаахьеит 1 100 000-ҩык атуристцәа. Ари ахыԥхьаӡарахь иаҵанакуеит ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы мышкы-ҩымш Аԥсны иаҭаауеи араҟа акрымшы инеиԥынкыланы иаангыло аԥсшьаҩцәа. Таиф Аџьба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә литературатә премиа анашьаразы акомиссиа излаӡбаз ала, апремиа анашьаразы 1993 - 2015 шықәсқәа рзтәи аконкурс ахь инашьҭуп ԥшьҩык авторцәа русумҭақәа. Апоезиа ажанрала Платон Бибиа, Уа мшыбзиа, амшыбзиа, Валери Касланӡиа, Жьакәыр Гәымшәа, Анҷа-Кәынҷа, Рушь Бесмыр, Аҵыс иаҵәа. Апроза жанраҿы Анатоли Лагәлаа, Ардәына. Таиф Аџьба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә литературатә алитературатә премиа анашьаразы акомиссиа аҳәара ҟанаҵоит ҳазну ашықәс декабрь 31-нӡа иқәыргылоу арҿиамҭақәа инарҭбааны рыхцәажәара ҟаларц акьыԥхьи ателехәаԥшреи арадиои рҟны. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишурахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа-қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус, Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 29 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 30, ҽынла 31 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа-ԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 26 градус. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абри ауп иахьазы, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.